Iya. Tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke pagi tu. Au munyi utai ke udah disebut ku ngagai kita tadi. Aku ka ngenataika siti cherita ke baru diberi orang ngagai aku kemari ba Panggau Pengingat tu. Laban ditu nyu nadai agi cherita daripada aku ka tinggal cherita ke baru siti ke dikenataika aku kemari aja. Nyadi tu ngambika bisi dua iti. Nyadi cherita tu ke dikumbai uhh dipadahka iya tu cherita Jabong. Aku enda nemu laban ditu nadai disebut sida iya Jabong anak sapa anak sapa laban semina dipadahka sida iya cherita Jabong. Uhh baka nya ko. Nyadi ngambika enda mayuh enda muai peluang kitai endang baka ke ngelama tu minta ampun tau enti bisi orang ke sama nama enggau kita ba cherita tu ukai sengaja nyerinting nama kita anang pedih ati enti nama kita nya ukai nama orang ke ba batang cherita tang taja pia aku arap kitai sama teperindang ga nya laban tu semina cherita au. Nyadi berengkah kitai enggau tusun ke satu cherita Jabong tu. Dulu kelia ba rumah sida Kachung, au rumah Kachung bisi siku kitai Iban ke Tegal amat ah. Kering tu ukai tak ari nembiak tu. Endang udah tegal udah kering selalu enggau mindah kin kitu ngelama tu. Iya tu endang sigi amat dikenangi ke orang ba menua nya. Lebih agi rumah sida iya empu kenu ko orang rumah Lichong, orang rumah Kachong pan nangi ke mensia tu. Iya nya Payang. Au Payang nama nyadi bini iya Simah. Nyadi Payang tu kenu ko mangah amat tu. Enti iya ngayau iya enda kala lebu begulai enggau sida semenua dia tang ma nya meh tak genggam semengat sida serumah tu ke begulai enggau Payang. Kebuah iya pia enda tau ilap jaku deh. Enda tau salah mimit. Amat te nyelinting dek bejaku begulai enggau iya baka dek ke nyelinting burung ke mit ka nyumpit ke nya enggai ke salah tebah deh. Ti dek salah tebah dek layak iya. Enti enda mati merinsa luput bisi deh laban iya. Pemangah iya tu tak enda lebu. Iya mangah, iya kering, ngayau enda kala lebu. Pia mega maya ke ngayau iya nadai kala ngandal ke orang iya dulu. Bekeni pengering munsuh, pemayuh munsuh sigi de tempuh iya aja kenu ko Payang tu. Laban ke endang sigi amat tegal. Nyu lama kelama. Sida iya ke diau ba menua nya, orang dia amat ka begulai enggau iya maya ke ngayau tang menangi-nangi belama nyu asai ke diau baruh pungu. Pemangah Payang tu suba. Iya amat kering ngetanka menua sida iya nya amat pama mia enda lebu agi baka nya. Udah suah sida tu ka dalah ke munsuh deh. Tang meh munsuh enda kala mujur. Tang enti payang tu ngemai sida iya bebalas. Munsuh endang sigi amat lingkup laban payang tu. Iya enda ngira pengering penegal pemayuh munsuh tetempuh iya aja. Enda nemu nama kebuah payang tu mangah sereta kering baka nya. Kenu ko bisi kebal ga payang tu suba. Kitai enda nemu sapa orang ke meri iya kebal. Enda enda nemu. Laban nadai da padah ke ditu deh. Semina madah ke rangkal chukup besai kering tegal. Nyau ngelama kelama kenu ko cherita sida iya ke begulai dia selalu enda bai payang tu mindah. Ngayau ukai te mindah ngapa. Pia mega maya ke mindah ngasu buru pan sida iya enda kala lebu enti babi mangah tau ke jugam besai iya ke ka ngelaban endang sigi amat payang. Enda enda lebu ga ngembuan pengering baka payang tu tang meh nyau kelalu rengkal kenu ko. Nyadi sida dia bela nangi magang ke ngagai payang nya. Siti penyalah payang tu ke enda entu ulih de kenangi kendal laban iya ngasai kediri kering sereta tegal orang takut ke iya. Payang tu kenu ku cherita enda ngira bini orang indu dara pamai aka ku orang nya sigi dikachau iya. Nya utai ke nyelai ba payang tu nya nyadi enda entu manah gia nyadi raja berani beketu deh. Tang kati ku enggau nya udah pengawa iya. Iya bisi bini nama bini iya Simbah. Kenu ku tang meh ulah iya bekenya. Nyo nyu ke puas puas sida iya ke begulai enggau payang dia tak nadai entu nyamai nal ati kenu ko begulai enggau orang beketu laban nyu asai ke diau baruh pungu belama. Amat meh nya enggau begulai. Lebih agi enti maya begawai. Lebuh maya ke begawai kenu ko bendar enda nangi kediri enggai ke salah jaku lebih agi maya nya udah ngirup. Enti di ka nas jaku ke enda entu betul enda entu ditusun manah utai ke pansut deh ti lebuh maya ke udah ngirup. Ari nya nyu nangi nangi kediri iya ke nemu agi nemu. Nangi kediri enda entu ka semak enggau payang taja pia nya ka enda begulai enggau sida dia. Enggai ke salah jaku meh. Nyadi lebuh maya ke begawai te enda berasai orang te mimit semimit begulai enggau sida iya enggau payang. Terubah nya amat mayuh meh begulai. Tang nyau pengujung pengujung hari nyu mimit semimit nadai entu ka orang. Takut nya meh. Takut ke salah jaku. Kenu ku cherita, mayuh enda sida serumah tu ke udah nyu setengah-setengah nyawa delaban payang tu mangah deh lebuh maya ke bisi bekerakal tauka bekerakal penemu meh nya enggau payang ni tau enda bekerakal penemu empa pengelama begulai. Orang kelia ga bela ati ke mangah deh tang enda baka payang tu. Payang tu enggai mimit utai lalu baik berekak meh orang ti enda tan meh mati laban patah jari patah kaki laban payang tu tegal kenu ku cherita. Ari nya sida tu tadi nyau bela nangi magang. Kena orang ngemantup ke ati payang tu deh laban ke endang temu orang mangah baka nya. Enda entu ka orang mai entu diau ne. Tedasuh-asuh ke orang ngayau meh. Peransang orang mantik orang ai enggau iya. Lebu ngembuan pengering baka ngedi pia deh jaku anang salah deh. Nyamai agi temupuk ngiga munsuh. Ngambi ke bisi dipeda bala anak kitai ke dudi hari. Pia deh ku orang bejaku enggau payang tu. Enda entu tau salah enda jaku. Kenu ko meransang iya. Amat nyau meh nurun. Enti nadai orang enggau kediri aja kia kayau anak iya. Nya pengawa endang sigi utai ke dikereja payang lebuh maya ke lepa pengawa ke anu ko. Enti bekenya mega maya bumai ka iya begulai enggau orang deh. Tang menya anang jai jaku deh anang salah jaku enggau iya. uhh Nya siti jai jai enda ulih iya enda ngira bini orang tau ke indu dara. Pengawa payang tu tadi. Ari nya nyau nangi-nangi meh orang. Kati ku nangi ke iya, iya sigi amat tegal. Ti deh berupai ne enggai begulai enggau iya lagi enda lah tebaik bejamah. Haa nyadi begulai-begulai baka nya meh enggau orang ke baka payang tu. Tang ke tebal agi maya ke nadai pengawa lepa endang sigi dibai orang ngayau iya. Ngambi mantup ke ati iya dia ngelaban munsuh kenu ku. Enda kala lebu sida tu. Kenu ku cherita. Nyadi payang tu kebuah iya mangah. Nya tu nyu bisi pansut. Kebuah iya mangah baka nya. Payang tu bisi mimpi kenu ko. Iya endang sigi bisi mimpi enda nemu sapa tau orang tuai betemu iya dalam mimpi iya. Nya tu nyu baru pansut. Betemu iya dalam mimpi nadai orang ulih ngalahka iya. Pia deh ko. Orang ke begulai enggau iya tauka semak enggau iya dia nadai siko ulih telaban ke dek payang. Pia deh ko. Orang ke ulih ngelaban dek ila empai bisi maya tu. Nyadi enti dek bisi nemu umur dek udah 40 taun ila. Nya baru bisi siko kitai Iban ke kering agi ari dek iya nama Jabong. Enti umur dek udah 40 taun nya baru nembiak iya ke anak anak nembiak ukai anak mah anak orang ke nama Jabong nya ada. Nya aja meh ulih ngalah ke dek ila payang. Pia dek ko mimpi payang bejako enggau apai tuai, apai tuai nya bejako enggau payang dalam mimpi deh. Nya kebuah payang tu nyau lisa-lisa laban maya nya nadai siko orang ulih ngalah ke iya. De su de padah ke apai tuai. Enda nemu sapa apai tuai nya. Nganti umur iya 40 taun baru nembiak ke nama Jabong nya ada ila. Jabong nama iya. Aa nya aja ulih ngalah ke iya. Kenu ko. Nyadi ke diatu nadai meh orang nya kebuah iya tu bangat kasar enda bungai iya. Enggau nyu peneka iya. Enti deh dai deh, enti deh bisi bekerakal enggau iya betundi nama meh. Amat teh giga iya deh ka sigi tikau kai. Enti enda medih enda munuh tikau kai rengka payang tu suba. Tang enti deh ngelaban iya nikau deh kai sigi tembu ke iya. Pama laban payang. Nyadi kenu ko cherita sida ke diau dia nyu asai ke begulai enggau munsuh taja pa nya bansa sida Iban empu. Pemangah payang tu tadi. Ya. Nyadi pia mega maya ke ngayau iya enda kala lari. Enda kala lari amat. Ngetan ke bala sida iya enda sigi iya meh. Jaku iya enda sigi terak-terak belama. Baka ke ka makai orang. Idup deh begulai. Aku kaban penggai meh ku begulai. Enti tang munyi nya belama-lama jaku tang nadai nemu jaku ke manah. Jaku lalu bau tai. Aa deka deh begulai enggau utai baka nya. Nyadi anang begulai enggau orang baka nya au. Nya nyadi nyau lama kelama kenu ko payang tu ke ngembuan ulah ke baka nya laban iya endang sigi amat tegal kering deh nadai utai ke nangi. Berengkah ari umur iya ke 20 taun suba iya nya endang ngereja pengawa ku nya amat kering. Udah iya ke bemimpi betemu enggau petuai nya. Ngumba enda ga sapa enda petuai nya madah ke iya nadai orang ulih ngelaban iya ke diatu. Nya kebuah payang tu bangat bekenya kenu ko. Nyo nyu enda berasai kenu nyu lama kelama payang tu ke udah ngereja bekenya nadai utai deka nangi ke. Sida semenua ukai sida serumah aja ko aku tu. Sida semenua kenu ko. Nyu mega asai ke genggam semengat belama payang tauka ngereja utai ke baka nya. Enti utai ke ditanam orang, enti ka makai buah orang nya deh, tiki aja meh nya nadai entu beluli deh. Udah ngulih nya baru iya madah dek enda ulih pedih ati utai siti utai nya udah diulih ke iya. Nya keni deka pedih ati deh. Enti dek pedih ati ngelaban agi enda ga tan aaa nya kebuah. Sida tat tat ati simpan dalam ati aja medih. Nadai nemu ka ngelaban. Nadai nemu ka bejaku. Au au aja meh. Kenu ko sida semenua tu. Ukai rumah sida aja ke bekenya. Nyadi maya payang ke ngemai ngayau kenu ko sida ku enda ulih enggai enda tau nyebut jaku enggai. Laban iya enda ngelak ke orang ga amat. Enti orang bisi enda enggau tau tau kena lantang enda agi payang tu masa sida iya. Iya enda enda mejal deh enda mejal sida iya enti orang nya madah ke empu jai mimpi maya ngayau. Sapa ke lantang aja enggau amat ja nya. Nyadi mujur mujur amat. Amat tak nadai orang ulih ngalah ka. Nyau bisi bepuluh kali sida tu udah mindah ngayau begulai enggau payang. Ukai semina payang aja ke bulih pala. Bela bulih magang laban tu dibun payang deh sida tu. Nyamai amat ngalah ke munsuh uhh maya nya. Nyadi umur payang nyau udah ka manggai ngagai 35 taun. Iya nyau majak mai kitai nyau tuai agi. Tuai agi ga runding. Nyau mangah agi meh nepia kita. Ati iya nyau enda liat agi ngereja utai. Ari nya kenu ko tak semampai tak gidan semampai tak kudik iya ngereja utai ke. Nadai tau semak-semak deh nya enti iya ngeransi-ngeransi ngereja utai deh. Laban enti utai nya berat balat agi ketia iya. Tau utai amat lempung ga laban iya nya. Laban. Aki kitai payang tu suba. Semina iya enda ulih ngibun jaku diri enggau ulah diri ke mangah. Orang kelia ga selalu anti maya rami maya gawai nemu kita main bantai orang kelia main bepangka ukai pangka kitai tu ukai tubuh kitai tu pangka gasing deh uhh pangka meh nya gasing pangka nya ke belit sida enggau tali nya pusin tikau tali nya ke tanah kan bepusin te nya. Baka nya ke main pangka mayuh gaga enggau pangka tapang macam nama kayu kering meh kena ngicha ke tan agi. Kenu ko enti payang tu mangka ngurang tadi pema ngurang nya enda pecah ke tak begasing pema ngiya dulu dulu padam begasing dulu ngetu deh temansang ngagai gasing pangka orang nya tendit ke tanah kin sekali amat tengelam. Ngai ngai da alah alah ba orang. Orang ngai meh bejako nya. Meda iya baka nya. Dini deh ka bejako. Enti tesalah pangka kitai kati ku enda agi pusin mengurang ne pia eh. Tang iya ngai alah tenik ke dalam tanah tengelam pangka deh. Tang nemu ka bejako ambi aja meh nya. Enda deh anang pia unggal anang pia. Kitai main buti tu. Begagai. Enda tau deh jaku meh nya. Tak ambi ambi aja ketawa nya aja. Ti deh salah jaku legi tikau ke iya gasing deh nya. Aaa nya kebuah ulah payang laban nemu nadai orang alah ke iya. Nyadi nyu lama kelama kenu ko payang tu nadai tingat ke utai ke dipadah ke apai tuai orang nya dalam mimpi iya umur 40 taun baru bisi anembiak. Ada maya nya ila iya ke nama iya Jabung ulih ngalahka iya. Nadai tingat ke nya agi iya. Laban nyau kelalu rindu ngembuan pengering diri. Orang pen nyau takut. Nyu baka ke nangi magang. Baka ke nyembah nama orang nyembah pemaya datai deh bela tu ngeruntuk pia magang pala. Laban takut ke iya. Ukai rindu nya. Laban bai ati takut. Pia mega enti ngabang ngagai rumah orang amat tak keput burit orang bukai nyin. Pama meda iya datai deh nak ngibun jako. Rumah bukai pen bekenya deh pesan tuai rumah anang salah jako. Lebih agi maya ke bebuti enggau payang tu. Pia deh ko pesan si tuai rumah bejako enggau bala nembiak iya enti maya ka begawai. Nya maya ke bebuti maya ke bibat. Maya bibat nadai entu ka ko orang nyatup tudah payang laban temu enda alah. Enda alah satup. Laban payang tu kenu ko cherita sigi amat kering. Puah iya nanam diri nadai muru ka mansang nyatup iya. Nyu iya ngepai orang ati enggai siku dua iku ko. Dua iku tiga iku mansang pa enda enda alah laban. Orang sigi amat kering. Bisi orang nulung tang sebut enda sebut ditu apai tuai nya meh ke nulung iya. Tang apai tuai nya bisi taka nulung iya. Bisi batas. Nya, ingat kita bisi batas nganti enda mit ada ke nama Jabong ila. Umur iya 40 taun. Ada enda mit nya. Pia deko jaku apai tuai nya bejaku enggau Payang tu tadi. Tang iya nadai tingat utai ke disebut. Apai tuai nya ngagai iya dalam mimpi. Kenu ko cherita. Nyu telunga-lunga mih iya enggau pengering enggau penegal iya nya ke ngereja ke utai ke enda patut dikereja dikereja iya. Nyadi nyu kepuas-puas umur payang udah manggai ngagai 49 taun. Nyadi nyu uma iya benung kering iya maya nya. Agi tau enda debai ngayau deh umur 49 taun ku nya. Tak enda berasai kenu ku cherita kira 49 taun lebih maya. Dia meh Unyu enggau Layun dua iku melaki bini ba rumah Lichong. Lalu ngandung layun tadi bini unyu nya anak keterubah seduai iya kenu ku cherita nya. Maya layun nya ke ngandung nyelai enda utai ke dasai ke iya anak mit ke anak ke dikandung ke nya tak manchal enda dalam perut tak ngelingkang ngelingkang belama engkebut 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 belama lama asai ke numbuk perut iya baka nya belama enda entu nyamai enda siko nya laban iya nya nyau asai ka bira asai ka kemi belama meh nya dikuntau orang dalam nyin enda nemu nama kebuah nya. Nyadi nyau sebana layun tu kenu ko cherita. Sebana ke anak dalam kandung nya tak manchal. Eeh pia deh ko Layun. Nadai enda memedih nya perut laban ditu deh anak. Tak bekuntau kin kitu. Tak kering baka payang deh ila. Enda ga lebu. Tak negal iya nya. Ngetan ke menua ngetan ke rumah kitai tu. Ngalah ke munsuh. Pia deh ko Layun muchau kediri nya. Sepi tepedih tebukut dalam perut. Kenu ko nya. Nyau lama kelama nyau semilan bulan kenu ko. Semilan bulan kira semilan bulan lebih semilan bulan berapa hari baka nya. Kenu ko cherita dia mah nyau balat gi. Perut layun nya asai ke tebukut orang. Ada mit dalam nya. Tang meh penyelai iya nyu semilan bulan empai meh anak iya nya ada. Nya nyu masuk ke sepuluh bulan kenu ko empai ga ada amat ngumba. Enda kala. Angka nya laban iya ke laki meh pia beku nyu. Laki iya nya kebuah iya laun mimit ada enti indu jampat iya ada. Pia deh ko orang bukai baka nya meh sida serumah nya dia. Laban tu kangka ke laki. Nya tu laun ada pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita nyau masuk ke 11 bulan kandung layun nya tadi nya. Baru anak mit nya ada tak lelaki. Heh. Pia deh ko. Unyu tadi patut menya ngelama nya ngai ada. Patut menya bangat manchal amat dalam perut deh tak laki. Pia deh ko. Nyadi anak mit nya ke ada laki ngemai karung kenu ko. Nyadi karung iya nya. Kira seraput meh nya deh malut tubuh iya. Diibun sida iya karung nya enda dibuai. Empai sida ngaga ke anak mit tu nama laban empai maya iya ngaga ke nama. Sida serumah ke dia deh mayuh meh orang bukai ke datai ngabas nya kiya iya ke enggau nekan suba deh. Gaga amat meda anak mit te laki gamal te manah amat. Nya. Kenu ko nyadi gaga meh sida anak keterubah unyu enggau layun tak laki. Pama enti tak kering baka jabung baka payang. Pia deh ko layun enda ga lebu bangat pama ngetat kandung laban iya tu pedih amat perut kerja ke. Pia deh ko. Nyadi anak mit nya anak unyu enggau layun nya kenu ko ka enda nyabak namu nama nyu kadang kadang enti nyabak nyu tengkering isi bai nyabak deh tang enda digaum pen enti maya iya badu badu ga nyabak badu kediri kenu ko cherita nyu besai anak iya nya tadi sida iya pan lalu udah chukup maya anu nganjung iya mandi danjung mandi kenu ko cherita. Empai deka gaga ke nama laun enda ngaga ke tu nama enda nemu engka sigi pengawa sida ba ke tu danjung mandi dulu. Udah chukup maya ukai tau danjung mandi leka kedai ukai ku nya beri mandi tau orang kelia ngena piring. Nganyung anak mit mandi. Tikau ke piring nya kai selam nya. Selam sapa nemu telo nemu empa empa deh empu. Sapa ke nemu. Nya ko orang nganyung anak mit mandi kelia. Nyadi pulai sida iya nganyung nya mandi kenu ko nadai agi nyabak pulai ke rumah sida nya endang semampai gaga. Kenu ko cherita. Nyadi rita layun nya ke beranak nyau dedinga orang ke ba rumah kachung manah enda anak laki pia ko ukai mulut kitai mensia bisi tau enda jai becherita ke nya ke beranak dah udah beranak pia ko anak seduai laki manah enda tang metengik pia ko cherita datai din. Nyadi ninga magang meh sida din. Au. Gaga meh sida iya. Meda unyu enggau layun nya anak keterubah seduai laki. Au baik meh nya. Pia deh ko bisi meh nya nganti apai iya ila ngibun bilik sida iya. Pia deh ko. Sida iya ke ba rumah dia amat iya kitai bekenya mene pia ku ita pama iya laki bisi nganti apai iya enti indu nganti indai iya uhh bekenya ko. Nyadi sida gaga nanya meh orang kati ku nama iya sapa nama iya pia ku sida iya eh enti nitih utai ke padah ke sida serumah empai da gaga ke nama tang udah danyuh manik kai pia deh ko. Nyadi amat. Amat empai degaga ke nama. Kenu ko cherita maya nya Unyu enggau Layun tu berunding ke sapa nama anak seduai iya nya. Agi berunding ke nya kenu ko. Laban kebuah enggai ngaga nama sengapa deh engka ka ngiga nama aki ini sida iya suba. Pia deh ko. Nyadi unyu ngemai ngangkat ke nama ake iya. Nyadi layun ngemai ngangkat ke nama ake iya ga. Laban anak seduai ke laki. Nya kebuah nama nya tadi lama enda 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 degaga enggai enda ngangkat ke layun tu enggai enda ngangkat meh ke iya ga nama. Unyu enggai enda ngangkat meh ke iya. Nya laban seduai tu ke jadi agi nembiak. Bela berebut anak laki keterubah ka ngangkat ke nama ari pangan diri. Pia deh. Nyadi lalu enda nya degaga ke nama deh. Nyadi nyau ke puas puas kenu ko cherita. Seduai ke berebut ka ngangkat ke ari diri ari meh sepiak diri empu meh nya. Dia meh Unyu lalu bisi mimpi kenu ko. Unyu tadi bemimpi enda temu enda kelala utai ke enggau betemu utai nyelai nya. Ngumbai nya mensia ukai ga ngumbai nya jelu ukai tak betemu dalam enggau unyu dalam mimpi. Madah ke unyu eh unyu seduai tak berebut ka ngaga nama ke anak seduai ngangkat ke purih. Apai indai aki ini diri empu. Anang meh nya sigi udah disedia ka aku nama anak seduai nya. Pia deh ko orang tuai nya bejako. Nyadi Jabong nama anak seduai nya. Ingat ke tu enti digaga seduai nama bukai enda pengerai la. Enti digaga seduai Jabong iya ka berita ka benama ila. Tau nyadi ketuai kayau nadai orang ulih ngalah ke iya. Orang ke bisi dinga kita rita ngelama tu enda empai talah ke iya enda telaban ke anak seduai nya enti gaga ke seduai nama Jabong. Pia deh ko orang nya mimpi. Orang nya enda madah kediri ga. Kenu ko nyadi dani aki kiti unyu tu suba iya lalu duduk nuduk kediri lalu ngerak layun laban layun ke laun dani. Gerak iya apu layun tak nyelai mimpi aku tadi. Pia ku iya. Iya nama deh nyu pia ku layun eii tua ga nyu berebut ka ngaga nama ke anak tua nya. Aku tak mimpi betemu enggau orang tuai te enda dikelala. Enda temu sapa. Iya nya tak madahka aku ngasuh ngaga nama anak tu nya tak Jabong. Enti nama Jabong iya ka kering berita benama ila nyadi tuai kayau Raja Berani. Pia deka unyu bejaku enggau layun. Nai manah meh nya. Enti baka nya deh. Gaga ke nama Jabong meh nya. Pia deh ko. Nyadi kenu ko layun nadai mayuh jaku enda ngemai ngangkat mekaki iya unyu enda ga tak ngangkat ngaga nama nya Jabong. Nyadi seduai iya sama setuju enggau nama nya Jabong tang utai nya empai dikangau enggau manah. Nyadi bela ka meh seduai iya ngaga nama nya Jabong. Nyadi udah seduai iya setuju kenu ko tawas hari seduai lalu berunding madah ke sida serumah ka ngiga manang ka ngaga nama ke anak seduai nya. Nyadi manah meh nya pia deh anang bangat kaul laun ngambi ke udah temu nama nyamai pia deh ko. Sida serumah lebih agi tuai rumah Lichong kenu ko. Nyadi sida iya benung begiga ke manang ka kena ngaga nama anak Unyu enggau Layun tu. Nyadi jam kitai pan nyau ngiga manang ga jam kitai ngumba enda. Peninga au cherita Jabong ba tusun keterubah. Leka ka aku ditu. Nyadi tusun kedua dinga kitai baru pegila. Nyadi meh kelemai legi aku nampung cherita ba siti nyin. Nyadi aku minta kita ke bedau subscribe ngagai channel aku tu minta kita subscribe, like and share ngambika sama bela bekunsika cherita munyi ke dikenataika aku ngagai kita ke sekali tu. Nyadi meri besai terima kasih ngagai kita ke meruan duduk ba ruai ku dia. Nyadi arap ke udah abis meh mut gawai sama meh kitai bela enda ngenatai kediri duduk ba ruai ninga ke cherita orang tuai kitai kelia au. Nyadi nya ajar aku meri besai terima kasih.